السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Ngaridjo usoma aya za Qur'ani na kaswida. Usiku wa leo ngirandise ye darasa. Na ye darasa kena urera wa nusu, ngamwona ureho mwandisa. Ayizo ngamdjo mnisamihi ba ngamrumiyo mna micro mtiti, ili nisa ye swauti, neledji, lemewa hakuu, emana ngamdjuwa worisari ndjiya mwaha umeni, nando mroho ha Mtrume sallallahu alaihi wasallam Maka, yawaswili Madinatu al-Munawwara. Ayizo, yapvo ngaridjo handisa tsi hale pvanu, na ngamdjo rumia wakati mna micro mbapvi, ili yasaidiye ye swauti neledji. Ayizo apvo tsikandza nilawuze mna micro, ika tsenda hata tsilemewa ledji, ngamdjo renge micro nirumie. Ika ye swauti kayidja lemewa, ntsina urumia ye micro. Yapvo risarelewana, ika ye swauti ilemewa, ngamdjo rumia ye micro. Ika ye swauti kayidja lemewa hama kawaida namna rikofanya, ntsina urumia ye micro. Ayizo, yapvo izo ndeze habari. Bo watukufu wa kheri wa imani, ngaridjo towe fatiha usiku wa leo, usiku wa kheri, usiku wa baraka, mwezi montsi yaho mwezi wa Muharramu, mwaha wa nyumeni, nyontsi pia nganimbushiriyoni mwaha mwema wa kheri na baraka. Nganimbushiriyoni za kheri, ili ritsidjo renga wakati mwindji, ili ridjo undjiyo mahala rakaza. Ngarandzao riwone ze habari zadjiri ze ntsihu zinu zaho mwezi wa Muharramu, nano utukufu waho mwezi unu, ne zabidi rifanye o mwezi mtukufu unu. Zontsi pia ngaridjo uziwona ndzima ha ndzima. Djana riziya ngarandzo riwone enamna Mtrume Yunusa alayhi salam yakauheziwa pvo dju ne mfi, ye mfi imrapviha dje, ye mfi imtowa djedje, ehahe yapvo dju dje, yeze miujuza zaroha o wakati Mtrume Yunusa yaheziwa pvo dju ikao ika nde ze ntsu zinu zaho mwezi wa Muharramu, ezadjiri nda zipvi, na zasaya na zindji ridjo uziwona zadjiri o mwezi mtukufu unu wa Muharram. Ayizo yapvo ne zabidi rifanye zontsi pia ngaridjo uziwona. Sha ngamwandzo niredjeze nkado ya pvili, hayina mndru yabushiriye wandru, yawambiye, أحبكم في الله. Hayina mndru wahe eri darasa yambiye wandru ukana, je vous aime grâce à Allah. No mroho ha Mtrume Maka hwenda Madina. Ayizo ze habari izo ngaridjo uzidjuwa ndzima ha ndzima. Nane ze habari ikao zambilwa ngazifanyiwao Komori leo ho à l'Assemblée, raha ntsina uhakikifu eka zifanyiwa au kazidjafanyiwa, ngamdjo tunda hata maudu niwone, nikene uhakikifu nidjuwe eka zifanyiwa, ngeridjeri ndrongo izo. Eka kazidjafanyiwa zizilwa, yapvo iyo kheri na baraka. Ngaridjo ulinda hata maudu randzi ni confirme, au kana usiku wa leo tsishiya ukana ngapvandzo pvwa organisewa misi, ikao wandze organisewa leo ntsudjuwa eka ifanyiwa au kaidjafanyiwa. Allahu alamu, ngaridjo utunda ze habari wasuli maudu, kapvwakandza pvwa organisewa Miss Komori, harimwa ye ntsi ya Komori, o usiku wa leo dunia ngwafeteo o mwaha wa nyumeni wa kiislamu, ikao ngariyelao mwaha wa kiislamu, iyo tsi ndrongo ya siasa, wala tsi politiki, sha wo ndo usilamu wahatru, shilo wandru wahe siasa, watsudjopveza wadushemeza, ndziro halisi, tsena ngedjuka très, très, très grave, ho wandru fanya misi o usiku wa leo, ayizo iyo très grave, ayizo tsishiya ukana hari Moroni, ngapvo wandru Moroni wakautsaha wa organise misi iyo, tsi bahi ifanyiwa harimwa ya l'Assemblée yahatru, ya siwa Komori, ikandza ifanyiwa ho l'Assemblée, halafu ntsudjuwa ifanyiwa au kaidjafanyiwa, zahe ikaziwa kange usiku wa leo. Ayizo Mnyezi Mngu ngudjo rinika za kheri, Mnyezi Mngu ngudjo rinika za baraka, Mnyezi Mngu ngudjo rinika maesha mema. Yapvo raha ntsutowa mba ndrongo wo, wala raha ntsu laani ze ndrongo, au ka raha ntsina confirmation, e wafanya, e kwadjafanya, raha ntsudjuwa. Narilinde riwone uwasuli maudu, ngaridjo udjuwa ze information ka eba wafanya, au kwadjafanya. Sha heni feheli ntsudjuwa. Feheli walo usubuti na ushujaa, wandru watsoura Mngu. Sha heni feheli wadjo subuti wafanye ndrongo hama ndizo usiku wa leo. Ntsudjuwa ba wadja bofu, eba no wandru ngwaro ndrongo. Sha mi, ntsudjuwa, sha mi mi ngamwambo ka eba heni heli. wadjo subuti Moroni usiku wa leo, harimwa ntsi yambayo ya kiislamu wafanye Miss Komori usiku wa leo, ntsudjuwa sha, yaani ntsu amini raha, ika zifanyiwa pvo ngamdjoka hama mndru ulo tabirini, yaani ntsudjuwa. Haizo watukufu, Mnyezi Mungu narinike eza kheri, yarinike eza baraka, ba ngamwono commentaire tsa zinu zasa zandiso ni waswili ukana, déjà isa ifanyiwa ho Palais du Peuple, bo fundi ye Miss Komori nge fêté ho Palais du Peuple usiku wa leo. Ngamwono commentaire tsa zinu zandiso hudja pvasa, pvoko ngazintriya wo hara, ze commentaire ngamtsungo nipveshe, ngamwono ndo tsa wanu wapveha commentaire uka bo fundi, utsishangaye, utsambe kadjodjo subuti, ba déjà isa ndiso fanyiwa oharimwa ye Palais du Peuple, usiku wa leo, sa, wasa wandisa ila habari yahe Miss Komori ho Palais du Peuple, usiku Mtrume ne masahaba wahahe wakauroha Maka hwenda Madina, usiku wahe hijra ya Mtrume ne masahaba, Mtrume haroho mwezi wa Rabiul Awwal, she masahaba wandiso roha leo mwezi montsi yaho mwezi wa Muharram, o mwezi mtukufu Mtrume yahamba wo hambwa ndo mwezi wa Mnyezi Mungu, shahr Moroni. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ngamwono ze commentaire, wandru ngo pvanu ngodjo motso hamba ukana hari ifanyiwa usiku wa leo. Ngamwono ze commentaire pvo zidjawo ukana ila habari zifanyiwa usiku wa leo oharimwa ye Palais du Peuple. Haizo apvo ngamlaani she itrendwa isho, mimi Djibrilu ngamlaani, be sho ngamdjo deziwa ntsi. Be sho ngapvo wadjo hundeya, ça va. Be sho ngapvo wadjo unerveha, ça va. Be sho ngapvo wadjo urideya, wadjo urikaza, wadjo upanga, haina zidjo ufanyiwa wandru warideye, warikaze, ze ndrabo, ze pili, piya, ze piège, kapvatsi tabu. Sha lazima rambe eza haki ukana yapvo umswiba mdziro, mimi ngamlaani Muharram, ne hijra ya Mtrume, ne masahaba horoha Maka hwenda Madina, he dini inu, wambilwa ka ntsi ya kiislamu Komori, ho Palais du Peuple, ndo Palais du Peuple, nde palais yahe madéputé wawakilishao ye ntsi ya Komori, nde palais yahe madéputé wareprésenteo ye masiwa, yapvo ngapvo madéputé yapvo wa Shindzuwani, ngapvo madéputé wa Shimwali, ngapvo madéputé wa Ngazidja, haina bavu ngilo na madéputé yapvo, ngapvo madéputé wa Mbadjini, ngapvo madéputé wa Shili, ngapvo madéputé wa Ndaubeni, uka le djumba lireprésenteo ye madéputé wahatru, o usiku wahe Muharram, o usiku ye duniya, premier Muharram, randiso mwaha wa nyumeni, mwezi mtukufu, mwezi wa Mungu, shahrullahi, uka hari wasubuti, harimwa e palais iyo waka ufanya Miss Komori. Wanashe wende wado sunduwa yapvo, no, no, no. Wanashe wende wado nesa ze forme zahao, wanashe wende wado nesa ze nko zahao, wanashe wende wado sunduwa yapvo, wanashe wende harimwa e palais, usiku mtukufu wa leo unu, wandru wayelao mwaha, wandru wayelao mwaha harimwa e duniya, wandru wahosao zembi, wahosao ze lagini, watowao zembi, watowao ze lagini, uka hari wandru wende wanashe wende wado himisiwa usiku wo harimwa le djumba la ye madéputé, wahimisiwa, wado sunduwa, wewonesa ze forme zahao, wewonesa ze nko zahao ne ze mba ne ndini, halafu wandru werema makotsi, twabiya hama ndizo ngazifanyo usiku wa maleo, awwalu Muharram, awwalu Muharram, hata kamtsutso sikiniya, uka pvanu rindjiya harimwa mwaha wa nyumeni na mwezi mtukufu. Yo tsi siasa wala tsi politique, shelo waheze siasa watsudjo nerveha. Pvanu fundi ngora hata keswa siasa, yo tsi ya siasa. Wo ndo usilamu wahatru, ndo binadamu, haina wadjo uzifanya, reka opposition, reka wa sirikali, haina wadjo imila ndrongo djizo, lazima rilaani twabiya mbi djizo, hauka le baya le hidja, lotsorenga o wandru piya, ngaridjo undjiya pvasa randise, sontsi piya, haina mndru natriye commentaire yandzihe, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Wo mswiba, tsena wo mswiba, Mnyezi Mungu ngarihomba utsirangamize. Ntsuamini, c'est pas vrai que Comores vont faire Miss Comores aujourd'hui, aux Comores à Moroni, pays qui sont dits musulmans, vont faire aujourd'hui le premier Muharram. Tsamba ntsi swiri, yaani ndjamini, tsamba kayo batani. Bese wandru watsungo hamba batani, tsamba bese wandru watsungo hamba botsi na mswalata, sha mi ndjaka uamini, sha masikini bo watukufu, wa kheri, wa imani, wa jamalifu. Haizo, apvo pvasa ngaridjo undjiya ho ndziyani randise. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu yarinike unono, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike za kheri. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike za baraka, Mnyezi Mungu yarinike unono, Mnyezi Mungu yarinike za kheri, Mnyezi Mungu yarinike za baraka, Mnyezi Mungu ngarimombao yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu ngarimombao yarinike unono, Mnyezi Mungu ngarimombao yarinike unono. Ngamwono ze commentaire zahanyu mtsungo hamba ukana tama orepva wafanya, sha iyo kaitsi sawa bo watukufu. Yende mana ntsuvumbuwe za Maore. Yeke tsi sawa. Hauka Maore ngamdjuao ngendesiwao ni Farantsa. Maore ngendesiwao ni Farantsa, apvo iyo Farantsa, yaani. Maore ngayendesiwao ne Farantsa. Ze ndrongoo pia nde Farantsa. Yapvo iyo ntsina udjuwa nindjiye za Maore bo watukufu. Ngamlaane zadjiri Moroni, haukana e madhwamana hatru wa Waislamu. Ye madéputé wo Waislamu. Ye madhwamana wo Waislamu. Ngapvo mafundi madhwamana wa habari za kiislamu. Ngapvo izo pia, apvo nde mana nlaaniyo ezadjiri Moroni. Shele mtsufikiri kapvo ndjaona izo mntru yawo ze commentaire, ba mtsona wandru bofu hata Maore tsena wafanya. Maore izo ntsu zindjiya bo watukufu. Iho tsi ndiko niliyo, ntsi za Maore, bo watukufu. Wandru wahe darasa mdjoka ngasina wandru wa Maore, washilao ze darasa, wandru wa Maore washilao ze darasa, pvo wa Ndzuwani, pvo wa Mwali, pvo wa Ngazidja. Sha mi ngamlaaniye Miss Comores yafanyiwa Moroni ho Palais du Peuple ya Moroni. Zafanywa Mayotte izo ntsu zindjiya bo watukufu. Katsomba nika Maore, iyo ngendesiwao ni Farantsa. Hayizo apvo iyo différence, iyo tsi sawa. Yapvo ndrongoo zidjo fanyilwa La Réunion, ndrongoo zifanyilwao Maore, ndrongoo zifanyilwao Farantsa, iyo kayitsi sawa. Iyo kayitsi sawa ne zafanyilwa Moroni. Yapvo nde mana pvoko mimi izo nlaaniyo nde zadjiri Moroni mimi. Izo nlaaniyo bo watukufu ntsudja kamnelewa, yanelewa ngudjo tape pvala uka bo fundi winga hwelewa uka iyo tsi sawa. E unelewa ngudjo tape pvala uka bo fundi iyo tsi sawa. Uka mahala hwendesiwao ni Mfarantsa mzungu, tsi sawa na mahala hwendesiwao na sirambukana, président Islamu, e maministri wa Islamu, e madéputé wa Islamu, ngapvo na majlisi ulama, na majlisi ya mafundi, na maulamai, na maministri wa habari za kiislamu, na fujau, na jau. Iyo tsi sawa, awe kamnelewa ngudjo tape uka bo fundi nde namna iyo, iyo nde mana pvoko ngamtriyo nvuu na tashdidi sha nde zadjiri Moroni Ngazidja. Uka iho rambukana, ngarendesao si Waislamu, ngarendesao kiislamu na madhwamana na ministri na jau, na jau. Iyo yo ndziro, iyo urisa, iyo aibu. Ngamrépété, ba Mnyezi Mungu hamba ukana, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Ngamrépété aya, bo watukufu, na mpartage vidéo yinu, Mnyezi Mungu adjaaliye iwaswili harimwa e dunia kamili. Mpartage vidéo, Mnyezi Mungu hamba ukana, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Na mdora ze ndrongoo ikao zifanyiwa, Mungu kana upveha le baya ya wala wafanya, sha yetsopvesho wandru pia. Na mwishe ze habari izo. Bahi ye Miss zafanywa ye usiku wa leo, le baya le hidja, kalina utsaho wafanya leo ye Miss usiku wa leo, usiku wahe premier Muharramu, lotsorengo wandru pia. Mnyezi Mungu hamba, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Hayizo yapvo bo watukufu, wallahi, wallahi, mi ntsuambe za Maore, iho ntsu zindjiya, c'est pas mon travail, tsi ndo kana ngaleza djiriho, mi ngamwambo zadjiri Moroni, hauka iho ndiho ramba ukana, si Waislamu rendesao ni ma président, sha hunu ngendeswao ni wazungu, ridjuwa ka Farantsa, Farantsa ngu guide, iyo naridjuwa ka Farantsa ngwendeso Maore, Farantsa ngwendeso La Réunion, iyo tsi sawa na hula, rahamba ukana, sisi ndasi rendesao sisi. Sisi ramba ngarendesao rilo na maministri wa habari za kiislamu na mafundi na majlisi za ulama na fidjo, uka leo e dunia washerehiyo ye hijra ya mtrume. Uka mtrume, usiku yadungwa, yafuliwe mawe, yalala harimwa panga, no. Mtrume sallama, haroha Maka, hadungwa, yalale harimwa panga, 3 jours, yasubiriye he dini ya Mungu inu, yalaziwa harimwa panga 3 jours, mtrume ngwandzo ya ulwaya, Ali ibn Abi Talib yarenge place ya mtrume yalale, yadjitowe fidiya ya ulwaya, ye maswahaba warohe, Abubakar Sidiki, yaumwa ni nyoha, yapulwa ipvandre sha nyama, yapulwa ipvandre sha nyama ni nyoha, imume, yasubiriye, ili Usilamu weneye, ye maswahaba wadungwa, wapvoha ze mali zahawo, wapvoha ne ze, ili wahajiri wende Madina, uka haro usiku wa leo, randisao ye dati iyo, no utukufu wo wa Usilamu, we maswahaba wakantsi wamba ngarandisao omwaha wa kiislamu usiku wa leo unu, inde dati yahe hijra ne maswahaba, harirengo usiku uwo, msubuti mfanye Miss Comores, harimwa e Palais du Peuple, yaho wa Comores. Non, c'est la honte, et c'est la aibu, et c'est la honte, yapvo ilo baya ndilo mtsahao Mungu yapvehe. Yapvo iyo adhabu ndiyo mtsahao Mungu yapvehe. Na lazima rizambe, be sho ngapvo wadjo unerveha wandeye, wadjo amba djau mdru na ndeye, mdru na nipangiye, be sho hunika za ndrabo za dunia pia ça va. Mi ngami prêt, sha lazima nambe, eza Mnyezi Mungu na mtrume, hauka Mnyezi Mungu hamba, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Na mdorele yale fitna, ne ze ndrongoo ikao, eka zifanyiwa, Mungu kana hangamiza wala wazifanya. Ba basi, sha Mngu ngutsodjo angamiza o wandru pia. Watukufu, ngarudjundjia pvasa randise darasa, tsikahandza nilaani she itrendwa isho, sontsi pia pvatsu rilaani, haina yatsudjibiwa neze ndrongoo zadjiri usiku wa leo, Mngu yatsidjo rangamiza sontsi pia, na hata parmweje emu kandjadjibiwa, haina yatsudjibiwa neshe itrendwa shadjiri usiku wa leo Moroni, shamsikitisha uka ntsi ya kiislamu, ntsi ilo na waislamu, ntsi ilo na madhwamana waislamu, ntsi ilo na mafundi mahuu wa kiislamu, hobuliya ndrongoo hama ndizo zifanyiwa ho pale, Miss Komori wanashe wende wadodjaniha, wedjonesa ze formu neze koro zahao usiku mtukufu wa leo unu, ribuwe mwaha wa nyumeni ha ndrongoo za ushamfu, ribuwe mwaha wa nyumeni ha twabiya mbi, ribuwe mwaha wa nyumeni ha ushamfu na twabiya mbi, ribuwe mwezi mtukufu ha ushamfu na twabiya mbi, eba pvo ngarilindodje, haina yatsudjibiwa, kana ushinda yazambe, na utape harumweje emu, yaniwakili nizambe. Haina yatsudjibiwa neze ndrongoo izo, na niwakilisho, kabo fundi tsiwakili, nirongole, yatape oharimwa ye pvala, ili nimrongole. Yapvo ntsudjirongola wami she, sha ngamrongowo le dzina laho wandru watsudjibiwa pia. Haina mndru yatsudjibiwa, udjo atre commentaire, kabo fundi ndjadjibiwa neze ndrongoo zinu, utape harumweje emu, ili uniwakili. Uka fundi tsihuwakili, unrongole uka ndjadjibiwa. Au ka nyinyi mwerongowa kazina hishilwa, ngamrongo malahoni hanyu kapvatsi udjo ishiya kamzamba, kapvatsi mndru djuwo, hutabihe roho, ngapvo ola yazamba, ngapvo yatabihe roho, sha ngamniwakiliyo, ili nimrongoleni nyontsi pia, uka bo fundi rihuwakili, uri représente, urongowe hele djila hatru sontsi pia, ili rihundre ze adjiri ha Mngu, ili ritrangaze hosoni mwa Mngu ka karidjadjibiwa, karitsi radhi neze ndrongoo zadjiri usiku wa leo, ye mafundi walo Komori, ye mafundi walo Komori ibidi wazirongowe, madhwamana ibidi wazirongowe, kapvatsi hata mndru yarongowa, kapvatsi hata mndru yaulo na haja nizo, uka pvanu rindjia harimwa mwezi mtukufu wa baraka, wo duniya, ngariyelo mwaha, uka wantshafa manduwo, إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، uwo msiba ilo kafa, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ngaritowawo ye fatiha, Mwenyezi Mungu yarinike ze baraka zaho mwezi mtukufu unu wa Muharramu, randjia ye premier Muharramu usiku wa leo, mwezi mtukufu ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukana شهر الله, unu ndo mwezi wa Mwenyezi Mungu, unu ndo mwezi ikao mndru yefunga tumu ze adjiri zo uka zindji, raha ne mezi mindrwadji itsotsi nde Ramadhani. Baada au après yaho mwezi wa Ramadhani, wo mwezi uko ukana adjiri na thawabu zindji, ndo mwezi unu wa Muharramu, ndo mwezi wa Muharramu. Risa rimwandisizani djana ze ndrongoo zadjiri o mwezi mtukufu wa Muharramu, rimwandisizani ndrongoo ndzima, apvasa inu ngaridjo hendelea rimwelezeni ze ndrongoo zadjiri o mwezi mtukufu unu wa Muharramu, rimwelezeni e ndrongoo hindrini na hindrini na hindrini, e ibidi rifanye hindrini, yeze ibada ibidi rifanye hata usiku wahe tumu ya Ashura, ridjoka ufunge tumu, Mwenyezi Mungu arihe namo rifunge tumu iyo rikubaliwa, mndru yasamihilwe madhambi, Mwenyezi Mungu arinike ze haja zahatru, randisa djana ukana Mtrume Yunusa alayhi salam, ikao ngena madzina mararu, havumbulwa oharumwa ye Qur'ani, ye hambwa Yunusa, Mwenyezi Mungu hamba, وإن يونس لمن المرسلين, Yunusa, Mwenyezi Mungu harudi hamvumbua hamba, ولا تكن كصاحب الحوت, hamvumbua uka Mtrume Yunusa ye hambwa صاحب الحوت, Mtrume Yunusa tsena havumbulwa ye hambwa Dhannuni wa Dhannuni. Hayizo ngena madzina mararu, ye kiswa yahahe idjiri o mwezi mtukufu wa Muharram, ndo wakati Mtrume Yunusa yakauroha harimwa mdji wahahe, yenda yapashia le djahazi, yakandza yatrawe, heze tabu tsimwelezanizo ntsuredjei, ridjua eza mdjiria oharimwa emba yahe ye mfi, rizidjua, apvasa inu mahala razia, Mtrume Yunusa hasa ngwandzo yarapvihwa ne mfi, ze ntsihu zinu zaho mwezi wa Muharram, unu mwezi wa baraka, Mtrume Yunusa ngwandzo yarapvihwa, yatolwa ho mbani mwe mfi, harimwa plage ilo na wandru wendji, yapvo ndo mahala razia randzo riwone usiku wa leo, e hatolwadje ho mbani mwe mfi, baanda yapvo riwone ze ndrongoo zasaya zadjiri o mwezi mtukufu unu wa Muharram, haswa nde ze 10 jours zinu, ze ntsu zinu, e pvwadjiri ndrongoo hindrini oharimwa Usilamu ze ntsihu zinu, o mwezi unu ngaridjo uzona pia ne zabidi rifanye. Eka risa riwafikiana uka bo fundi opvahanu nda yapvo, ngodjo tapwa harimwa GM, unike confirmation uka opvahanu nda yapvo, na mbeze mnike confirmation ukana opvahanu nda yapvo, ili randise, mratru djambo ka fundi harenge wakati mwindji, na pvala ramba Karina kaudo wasuli 2 heures de temps, hata karina landza rudo wasuli ho, lera 1 heure de temps, 1 heure et demie, ili rizie. Kausa wafiki ndapvo, yatsuwahi ya partager video na sikini walinda we darasa, ba nga wandru wendji wanambia ukana, bo fundi pvanu ngaridungo hotabiho wane darasa mpaka wandru wa repartager, mpaka wandru wa partager, ngapvo wandru kaungwa konti yo spécial walinde mpartager. Kusha kutsuwadjuwa, Mnyezi Mungu nde uwadjuwo, hayizo utsizie bo mwanama upartager mahala piya, upartager hula, ngosaidiyo wendji, wadjuwe wone video ya partagewa, waangalie nawe kuzidji, nawe ngawena ze adjiri no utukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ngamwona ndo asandiso taper j'aime ko pvahanu ndapvo bo fundi, bismillahi, mahanu ndapvo, ngariwonao fundi usambo pvahanu ndayapvo, ena ritowe ye Fatiha sontsi piya, rindjiye hondziani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا الله، يا الله، baraka na zina baraka. Hayina mdru ikao nge hazini, Mnyezi Mungu umtriye baraka hazi yahe iyo. Udjaliye usiku wa leo uke usiku wa kheri nasi, uke mifungo ya kheri nasi. Usiku wa leo ikao urandisa omwezi, omwaha wa nyumeni, udjaliye ke pvanu mwaha rawandisa unu leo, uke mwaha mwema nasi, uke mwaha wa baraka nasi, uke mwaha wa